Hako ahut ilong nampi adung edon Jangreso ahem dolo. Jangreso kedo thektik kecholongle kejolongle si aning ke-oi kechiru arelo. Ansi Jangreso abang recho akengri an patebok damsi sang chohang damlo. Recho abang sang mentung si nanglodunsi nangpinkhatdunlo. Jangreso abang recho nangpinkhat ateng pensi recho kepek alongle sai ketiki damji aphan hidi damlo. Longle kedokoklo, bonta hai kebaiji aphan chainong ave pu kamatha kesung tot sunglo. Lason ahut teke Johnny abangsi Jangreso aning ke-oi theklongsi Jangreso alam chinisi teke Johnny si hai kebai rapdunlo. Hai baidet pen tangdet pen sok ke-eji aphan apai Jangreso abang matha sungthulilo. Lapuson kematha sung tot su ahut thero thero abit dadilung atum vangsi Jangreso adung aning ke-oi theklongsi damlo. Jangreso kesung alam chinisi ri thero atum sok ke-e kerot rapdunlo. Aphi ke thero taipo abang Jangreso aphan kedukpik pu jinsosi thero taipo abang Jangreso aphan keplang kephi abor pikangdetlo. Anparke Jangreso ta akhi adat ingchosi aphi ke recho sopi pen chepachorsi rengdok rengni pen bochedunlo.